tattoo. Kaya na Okay na. Okay na, oh. Tapos na yan. Oh, tapos na. Ayan, oh. Tapos na. Tapos din. Puno na yung bursa Tapos ko. din. Lagyan mo yung ganun. Promise. Ganito yun. Tapos din, oh. Promise, Ken. Okay na yan. Okay na. Panalo yung tattoo. Natapos din. Ano yan? Okay. Ang dami mo nilagay. Ang dami mong binasura. Ano ba yun? Tissue. Tapos na. Tapos na. Tapos na yan? Tapos na rin. Tapos na rin. So, sige. Okay lang yan, okay lang yan. Anong masasabi mo po? Tangina, sakit. Sakit ba? Eh, ano naman eh. Hindi, konti lang ako. Sakit na. Jama pa yung ilong ko. Jama pa yung sipong pagwisin. Okay na to.